Usuarionan di 24ora.com nos ta aki ku un talento nobo ku sigur sigur a saka un produkshon pa nos tur disfrutá di dje. E ta un artista hopi konosí den nos hóbennan, mihor konosí komo La Jefa. Su nom, bo nomber mes ta? Mi nomber mes Joanny Grullon. La Jefa. Korekto, La Jefa òf JG The Boss. Dikon JG The Boss ku Jefa? Ok, na komienso ora mi a kuminsá Den mi mundu di muzik, mi tabata, mi nòmber artístiko tabata La Jefa, kual hopi hende kinan na Aruba konosé mi komo La Jefa. Ora ku mi a bai registrá mi nòmber legalmente, ya tabata tin otro persona ku e nòmber La Jefa, kual mi mester a usa JG The Boss. Pero na Aruba o internashonal? Internashonal, korekto. Internashonal. Ma tende ku bo a hasi un biahe si ku intenshon di hasi músika internashonal, korekto? Korekto, si. Mi a hasi un biahe na Santo Domingo. Cual mi a bay pa haci muziek, mi tin basta trabou, dus mi tin basta muziek cu mi a traha, mi tin practicamente un album cu lo mi ta bezig ta saca e aña aki of e aña cu ta drenta un sigur. Bo produccion ta un genero di musica di? Urbano. Urbano. Corecto. Dembow, Dembow, reggaeton. rap, reggaeton, tur cos un tiki. Tur cos un tiki. Corecto, si. Di ki cuanto produccion nos ta papiando di dje mas o menos? Wel, bisa bo bera, mi tin uf, hopi mas di binti, trinta kantika. Tracks na kaminda? Si, si, mi tin hopi kantika, mi ta sakando un par single pa despues mi bin ku loke ta español, pa mi kuminsá lòs tur mi kantikanan spañol. Konta mi un tiki di bo produkshon nobo, videoclip Klap. Klap, ok. Klap ta un kantika ku mi a kabi saka awoki mes, pensando riba e summer vibe, mi ta ta tin hopi rato ku mi no ta saka un kantika papiamento. Pa mi hendenan lokal, anto mi a skibi e kantika aki pensando mas tantu riba club, riba e vibe ku ta bai tin awoki den summer pa pekinan, guysnan, tur hende bati riba dje bo mes sa klap riba e kantika. Ora bo santa papia di bati ke men balia. Si, baila, pasa fon, bo mes sa vibe riba e kantika aki. Bon, konta nos algo nobo, kiko ta na kaminda ku nos por. Probecha nos usuarionan ku ta aktualmente pendiente. Sí, sigur. Mi tin mas kantika ku mi ta bezig ta traha. Awoki mes mi ta bezig ku un kantika ku ta yama Min ta wòri. E ta den papiamentu tambe, kual lo mi saka par di kantika den papiamentu sigur. I esaki ta bin e luna aki mes, dus bosonan por sper'el riba mi YouTube channel. Sigur ku sí. Bon, nos kier a desea bo tur klase di éksito. Masha danki. I nos ta keda pendiente pa tur e produkshonnan ku lo bin. Sigur ku si. Mi kier a invitá kada un di boso pa subscribe riba mi YouTube channel, skucha mi kantikanan, apoyá. Bo mes sa, ta bin hopi kantika pa boso. Esnan ku ta interesá pa bai riba YouTube, ki nòmber, na ki nòmber nan ta haña? Si, boso ta haña mi riba YouTube komo JG The Boss Music. Einan boso ta bai haya tur loke mi tin kaba riba YouTube i loke ta bin tambe pa boso ta pende. Bo ta den otro diferente plataforma, manera Spotify? Si, si, si. Mi tin Spotify, boso ta haya mi riba tur plataforma musical boso E ta mesun haya. nomber? JG The Boss, korekto. Ok. Thank you. Danki, danki pa Bon, asina invitashon. ki usuarionan di 24 ora nos a sera konosí un bia mas ku un talento ku nos tur sa. E tremendo talento, un tremendo videoclip ku bo ta disfrutando di dje. Klap, mami.